Teungku, Abu ureueng chik nyang tuha. Geutanyoe seulaku peumimpinan dalam rumah tangga, peurumoh ngon aneuk nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, seruan Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga dirimu dan jaga keluargamu dari api neraka. Uroe nyoe Abu hana peue that tiak, tukui-tukui tangan, tajak tuju that-that, sampai cam dho-dho teuh, meunyoe aneuk teuh, peurumoh teuh, tabiarkan dalam hal kemaksiatan, nyan bak talak nyan geutempel lé Allah deungon tempelan dayyus. Dayyus bèk lé han tamong dalam syeuruga, mubèe syeuruga han geukok jok. Na inoe Abu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah yang mulia, marilah buat langkah yang pertama dan yang paling utama. Mari sama-sama kita memuja dan memuji Allah Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah nyang sampoe saát nyoe mantong neubri umu panyang keu geutanyoe dumna, seumeuntara di gob laén hana. Bila geutanyoe atrét sithon nyang ka lalu, bila geutanyoe atrét sithon nyang ka u likot, mungken bak thon nyang ka u likot atawa bak mulod nyang ka leupah, geutanyoe mantong taduek-duek deungon keuluwarga, mantong takhém-khém deungon sanak famili dan sebagainya. Tapi bak thon nyoe, bak mulod kali nyoe, le that keuluwarga geutanyoe, bahkan sahabat-sahabat geutanyoe ka abéh neucok pulang lé Allah. Timbul pertanyaan, apakah nyang maté nyan ureuëng nyang ka tuha-tuha? Jawabannya bukan, sebab dum nyang mantong muda pih maté. Apakah nyang maté nyan ureuëng-ureuëng nyang meupeunyakét? Jawabannya juga bukan, sebab dum nyang mantong sehat wal afiat pih maté. Teuma pakon geutanyoe mantong neukeubah, seumeuntara di gob laén ka abéh neucok pulang? Mungken Allah neukeuneuk uji peue arti umu panyang. Mudah-mudahan deungon umu nyang mantong neusinggah lé Allah bak jasad geutanyoe nyoe, terus geutanyoe usahakan, terus geutanyoe upayakan untuk senantiasa beribadah dan berubudiyah kepada-Nya. Dan hendaknya singoh watée geutanyoe tawoe bak Allah menjadi penghuni syurga. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, selawat bermahkotakan salam mari senantiasa geutanyoe paparkan kepada seorang pemuda padang pasir yang beliau tidak pernah memakai dasi, beliau tidak pernah naik taksi, juga beliau tidak pernah korupsi. Akan tetapi, beliau selalu menjadi panutan bagi hati dari pertama beliau hidup sampai beliau mati. Itulah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mi, Abu yang mulia, bak Rasulullah nyoe cukup jai contoh-contoh tauladan dalam kehidupan nyang mesti geutanyoe terapkan. Di antaranya, teumasok sunnah-sunnah para nabi, teumasok sunnah-sunnah para rasul, juga itamong dalam bab akhlak. Na peuet boh. Nyang peurtama, al-haya, beuna meumiliki rasa malée. Uroe nyoe geutanyoe seuakan-akan ka gadôh rasa malée. Meunyoe awai mi, abu, nyan meunyoe geuadée pakaian lé ureuëng syiek geutanyoe, geupeugét laju lhée boh banja taloe. Meuseu raté bagian-bagian ija krông laju. Nyoe blah noe bagian pakaian-pakaian bajée, jilbab, bak teungoh, ya, bagian dalam lah. Trupong inan, kacamata inan, pakon geupeuduek bak baréh teungoh, supaya nak teututupi, malée geumie kalon nigong. Na meumiliki rasa malée. Tapi uroe nyoe teungku, inong peureunah geuundang bak saboh rumoh geujak meudoa. Ikeue pintoe nyan, ikeue teras inan geusanteue ata nyan. Oh, watée taneuk jak, taneuk kuat, taneuk niep-niep ilée. Ya, tatakot tupèh bak ulée meurapok. Di ata dalam nyan pih kon sipat lé ka bocor lam lapan pat. Jeuet keu buet. Hana lé malée. Na lom abu, mi, lôn kalon. Hana i gampông nyoe, i gampông laén. Watée jak intat linto keunan, nyan watée jak intat linto, kué kukot keudeh bungkôh. Lheueh geutôb ngon keureutah plastik, geutôb ngon tutôb sangé. Bék di. Nyang lucu, kolor. Cuma geubalot ngon keureutah putéh sagai meunan. Nyang hireuen teulom, nyang banyak aneuk-aneuk muda. Di aneuk muda watée troh daripada teumpat dara barô, itiji, digoe-goe, ikeulileng. Nyan meunan lheueh acara iwoe linto keunoe gampông, igeureuhén ju. Aham, leumboi buet bloe. Hana lé malée tanyoe. Hai Teungku, nyan ka meuadat di gampông, han jeuet lé taubah. Meunyoe han jeuet lé ubah, bék jak bungkôh ngon plastik aneuk meunan. Kiban cit jok ju sapo-sapo bak aneuk muda, bah icéng-céng lé aneuk muda. Ataupun icéng-céng keudroe, trok keudeh bak teumpat acara, jok dara barô. Nyoe hana lé malée. Nyoe tuan bah. Alèh nyan lom, ilôn mi abu awak wék-wék bak jalan. Kon galak teuh takalon, tapi ka rôh meukalon. Teuh teungoh taba moto, kon han mungken tapeuék geutanyoe bèk teuh. Nyan takalon teuk lalu lalang aneuk-aneuk dara nyang pakèk pakaian keutat. Nyang leubeh lucu kon aneuk dara, ma dara lagèe nyan saku. Geuduek geupham lé likot honda. Peurincueng-peurincueng deuh u luwa. Hana malèe. Ilôn pernah lôn jak ngon rakan, ikheun lé rakan lôn, "Teungku, neukalon aneuk dara nyan di likot honda. Kiban pakaian geupakèk?" Lôn peugah ilôn, "Bèk kabuet, nyan aneuk yatim nyan." "Hai Teungku, pakon peugah aneuk yatim, kadang na ayah?" Meunyoe na ayah, han mungken geubiarkan anaknya memakai pakaian ketat, mengundang murka Allah. Nyan aneuk yatim nyan. Gata lagèe lôn peugah ba? Gata lagèe lôn peugah ba? Adak gata pih hana pahém lé nyan. Kalon lom, ma-ma dara geuék likot keureta ngon pakaian keutat. Jeuet tateupeue kheun Teungku, nyan janda nyan. Pakon neupeugah janda? Meunyoe na lakoe, han mungken lagèe nyan pakaian geupakèk. Iban, na meurasa masa goe nyan? Ah, inong kuang dua that. Nyoe lôn kheun karena pat na geureukam. Ah, na geureukam. Dek lôn ék keu gampông laén, di gampông nyoe hana kuang dua that jroh. Alhamdulillah. Hai paléng mungkin inoe peugah teungoh dakwah inoe. Takot teungoh dakwah hana main lé, seudeukah lam pancong. Peue-peue na ka itong lam seudeukah. Bukai lé teungoh tapeugah hana lé rasa malée. Teungku, Abu, ureueng chik lôn nyang tuha. Geutanyoe seulaku peumimpinan dalam rumah tangga, peurumoh ngon aneuk nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, seruan Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan jaga keluargamu dari api neraka. Uroe nyoe Abu hana peue that jak, tukui-tukui tangan, tajak tuju that-that, sampai cam dho-dho teuh, meunyoe aneuk teuh, peurumoh teuh, tabiarkan dalam hal kemaksiatan, nyan bak talak nyan geutempel lé Allah deungon tempelan dayyus. Dayyus bèk lé han tamong dalam syeuruga, mubèe syeuruga han geukok jok. Na inoe Abu. Meunyoe na pajoh laju. Pajan cit teumé kheun lom malam nyoe kujak lagèe. Malam singoh ka hana lé. Nyoe han teumé kheun malam nyoe, abéh han teumé kheun lé. Maka maklum-maklum. Ha? Bendel-bendel tu. Ka. Nyang peureulèe peugah peue? Tanggongan jawab geutanyoe sidroe ureueng agam nyoe cukup rayeuk. Meunyoe hana göt tadidik peurumoh ngon aneuk teuh, maka apui nuraka teumpat geutanyoe. Maka nyang peureulèe tanyoe peugah peue? Salah saboh adab, salah saboh jicamong lam bab akhlak dan sifat para-para nabi dan para-para rasul, yaitu memiliki sifat malu. Nyoe pulom lagèe Teungku Imum peugah. Gara-gara HP, gara-gara HP, Abu, rusak that generasi kawan. Man icok HP, icok laju bak TikTok. Watèe icok bak TikTok, iseutèl ju lagu India nyan. Ho maskana, mausam hai rangeen nazara, dhadkan kya sehti hai, samjho ishara. Nyan lagu itu. Ijogét-jogét bak TikTok. Memang iji ijogét dikeue HP sagai. Tapi watèe di-upload, dum ureueng-ureueng nyang bukan mahramnya ikalon, dikak lukuk tuboh aneuk geutanyoe, ikalon bodi peurumoh geutanyoe dalam membuka auratnya. Nyan teungku, banmandum desya nyan iwoe keupada geutanyoe lakoe. Bèk pike mangat-mangat saja jeuet keu lakoe. Ubé raya tanggong jaweueb. Maka adoe-adoe lôn, mi Abu nyang meutuwah, nyoe meusti geutanyoe tanamkan dalam diri kita, beuna rasa malèe. Karena itu termasuk dalam bab akhlak. Kemudian yang kedua, nyang iwoe lom dalam bab akhlak, memakai wangi-wangian. Disunnahkan untuk pakai wangi-wangian. Ulôn nyang taduek lam kawan ramé, kadang meutamanoe watèe. Ukuran watèe tabeuet jaroe meunoe pingsan ngon sampoe. Hieng that bèk geuti. Nyan watèe ibeuet nyan bèk geuti, bèk lé am bulèe idông mi. Bulèe-bulèe geuti tu. Maka pakai parfum disunahkan. Lam jamaah juga demikian. Watèe tatakbir tanyoe pih pédé lé, bèk raya teubuka geuti. Reunéng ngon sampoe. Disunahkan pakai wangi-wangian, teuleubeh-leubeh lom mi watèe taéh ngon la. Muka baroe. Meukawen gohlom. Tanyong bak ma ni lé. Ha. Teuleubeh-leubeh ni, meunyoe geutanyoe taéh meulakoe. Bék watée geuéh lakoe di sampéng, bék teubiet beureuti. Sampai-sampai kadang-kadang lakoe di geutanyong, "Hai mai, nyoe peue ubé nyoe na maté meuruwai dalam kama ku?" Rupa jih ka bék tuboh peurumoh teuh. Maka pakai parfum, pakai wangi-wangian. Nyoe nyang lucu, itanyoe watée taneuk jak u keudè taprèt, pish, taprèt, abéh taprèt tu. Hai teungku, peue han jeuet prèt, tajak teubiet u keudè? Kon han jeuet. Barô hareuem bila i gampông nyoe hana meu-eu pakai parfum. Toh tanyoe sagai sidroe nyang pakai parfum. Nyan hareuem. Timbul tumbak, bah ka gob nyang hana göt. Ataupun bisa menimbulkan syahwat ureueng nyang kalon. Nyan nan hareuem. Tapi uroe nyoe ka rata-rata mandum pakai parfum. Tanyoe sagai sidroe nyang hana tapakai parfum. Nyan pih han jeuet. Jeuet keu meuhaba-haba gob. Maka meunyoe tateubiet u luwa tapakai parfum, teuleubeh-leubeh pabéh parfum watée taéh meulakoe teuh. Bék watée taneuk éh meulakoe teuh, balsam, minyeuk uroe, na nyang boh minyeuk pliek. Tapeugah di lakoe droe, wahé geuduek sagai rumoh. Lagée buta bak aki. Boh bubuhan buta mat, watée dua rumoh ka hi lagée hi burông, bèe teuboh macam. Maka beuleu-leu tameuhias lakoe teuh. Nyoe Abu watée lôn peugah meunoe hana meucéh ureueng inong. Adak nyoe ureueng agam disunahkan jipakai parfum. Ulôn lagée haba geupeugah meunoe lé gurée geutanyoe, geuwoe lam lampôh sawét, meugeumanoe ata, meu-ie han keunoe, langsong keudeh bak teumpat éh, nyan pih kon. Disunahkan kepada ureueng inong juga ureueng agam peue memakai wangi-wangian, karena itu termasuk dalam bab akhlak dan sunnah para nabi-nabi. Nyang keulhèe peue lom, nyang jeuet keu sunnah para nabi dan rasul, bersiwak. Sikat igoe. Tasikat igoe nyang sunnah. Teuleubeh-leubeh watée taneuk éh ngon lakoe teuh. Sigohlom taneuk éh ngon lakoe teuh sikat igoe. Bék ukuran watée geuéh lakoe di sampéng, watée geuhirup nafah, sampai geukheun geucukée lom. Hai mai, peue ka tatoh beunteut lom nyoe. Rupa jih ka geutôh beunteut, peue cit bék nafah lagée bék beunteut. Maka sikat igoe. Ureueng agam juga demikian. Ulôn nyang meusikat-sikat tarék rukok. Sigohlom neuk éh lakoe, sikat igoe ilée. Nyan sunnah. Ulôn mi, watée tanyoe taneuk ibadat. Nyan watée taneuk ibadat dalam saboh hadis. Walaupun hadis nyoe laén, tapi jeuet keu fadlil amal geutanyoe. Geupeugah lam hadis nyan, soe mantong nyang seumbahyang sunnah dua rakaat didasari deungon siwak, maka neubri pahala lé Allah 70. Namun, bila iseumbahyang sunnah hana ibersiwak, nyan geubri pahala lé Allah saboh. Cukup jai pahala geubri keupada ureueng-ureueng nyang tem meusiwak watée geuneuk ibadat. Hai Teungku hana siwak. Sikat igoe keunan. Hana sikat igoe Teungku. Brat that gasien teuh. Manyam u, na neuturi manyam u? Nyan manyam u neukoh ju, neupéh-péh, neupeugah ju keu siwak. Watée neuneuk dong seumbahyang, cok laju manyam u, gosok kanan sigoe, kiri sigoe, ka na pahala sunnah. Teungku hana manyam u, hék that bak kuéh, u cukôp-cukôp manyam u. Tapi u, bék nyang kreueh. Teulah bukét teuh. Nyang leumie neucok. Gosok kanan sigoe, gosok kiri sigoe, na pahala sunnah. Oh, hana tapéh u teungku. Ngon ujong bajée, meunyoe tanyoe ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong ngon ujong teungkong, nyan pih jeuet. Cuma bék ikeu-ikeu ngon. Paleng gampéng, gosok kanan tiga, kiri tiga, na pahala sunat. Nyang bék ngon aneuëk jaroe. Walaupun keudeh aneuëk jaroe nyoe leubeh reukih ketimbang keureutah cané. Bék iduek ka ngon aneuëk jaroe, tiga kanan, tiga kiri, com lom. Nyan. Maka bersiwaklah, karena nyan termasuk sunnah para nabi dan jiwoe dalam bab akhlak. Nyang keupeuet, sunnah lom para nabi dan para rasul, yaitu menikah. Ini meusti mak peugah ureuëng inong. Bék salah pemahaman. Ureuëng-ureuëng agam, aneuëk-aneuëk muda nyang ka umu ka na 25 thon, ka sép beulanja, nyan disunnahkan untuk berumah tangga supaya terjaga syahwatnya. Man teungku, i kamoe nyang ka tuha-tuha, hai nyang ka tuha-tuha, meunyoe ék takat di sapo-sapo teuk pun galak man. Meupeuet bijéh tanyoe. Cuma iya teusagai istri. Ya, maka jih hana beujeuet. Cukup satu saja. Inong pih sikureueng. Mana nyang peugah idah tu, awai meuninggai dua, dudoe tinggai sikureueng. Nabi walaupun sikureueng, lagée sidroe bak gata. Itanyoe sidroe hi sikureueng. Meunyoe tatamah dua, kan kalah pandak. Tatamah peuet padub ka. Nyang keujeuet ladôm saboh peurumoh teuh geutanggong barang jih. Ukuran jih biasa. Hana geuh akai saga. Meunan cit nyang dara-dara nyang memang ka pantas untuk meurumah tangga. Meuseu teukeudi hana nyang kalon-kalon, nyan bék malée lôn. Meuseu galak neuteusoe, oh, Bang Dolah meuseu. Ha? Nyan neuseutôp ju Honda bak lorong. Bang Udong nyan. Peuna deh. Kon nyoe dua mantong bék peugah-peugah bak gob. Hai ka peugah aju. Kon beutôi nyang peugah bak gob. Beutôi peugah aju. Neutem meukawen ngon lôn, bang. Nyan hana peue-peue, sunnah tanyoe jeuet. Itanyoe nyang lucu uroe nyoe, Bu, nyang jeuet malée teuh, nyang han jeuet hana malée. Nyang lagée lôn peugah nyoe jeuet lam agama. Malah disunnahkan peugah droe keu ureuëng alim. Nak mendapatkan keturunan yang alim juga sunnah. Hana jeuet, malée teuh. Igoe hana lagée nyan. Kebanyakan ureuëng agam, ya, kalon ureuëng inong. Nyoe kamoe malée. Hana jeuet malée. Iba-ba rata-rata lumpia nyan jeuet. Hana malée. Maka lucu dia. Siti Khadijah watée nyan galak keu Rasulullah, geu-utuslah sidroe ureuëng untuk jak tanyong bak Rasulullah. Meunyoe hana kalah lôn, Maisarah na. Maisarah, tajak siat bak Muhammad. Tatanyong siat, item meukawen ngon lôn. Ka tijeuet man Khadijah. Hai, kiban hana tijeuet? Kon, ambil biasa jih kan. Hantom pernah nyang ka takalon ureueng inong nyang lakée ureueng agam. Nyang ka takalon-kalon ureueng agam nyang lakée ureueng inong. Nyoe han salah jih ubat Khadijah. Han, bit nyoe. Dia tanyong sama Muhammad, item meukawen ngon lôn. Ka keuh geujaklah Maisarah. Cuma watée geujak pih lôn meupikiran. That gura di Khadijah. lagèe nyoe buet nyoe. Kamoe buet malèe geutanyoe. Nyoe trok keudeh nyoe kiban cara peugah lam Muhammad. Nyan peugah haba cara jahat. Trok keudeh bak Nabi Muhammad, geukheun lé Maisarah. Muhammad, nyoe peue na? Keu nyoe keuneuk peugah, tapi han kujeuet peugah. Oh, meunyoe han kujeuet peugah, bèk peugah, kheun Nabi Muhammad. Tapi peureulèe kupeugah. Meunyoe peureulèe tapeugah, tapeugah. Tapi han kujeuet peugah. Meunyoe han kujeuet peugah, bèk neupeugah. Tapi peunteng bak kupeugah. Meunyoe peunteng neupeugah. Tapi han kujeuet peugah. Dudoe geupeutheun lah ide geupeugah bak Nabi Muhammad. Meunoe Muhammad, Khadijah. Nyoe, putra nama Khadijah. Keu Khadijah peugah, yue tanyong bak gata, até meukawen ngon jih. Nabi Muhammad hana geuseuôt laju. Geupeugah, "Lôn musyawarah ilèe ngon Abu Thalib." Dudoe jadèh meukawen. Walaupun keudeh Khadijah nyang jak lamar Rasulullah, tapi nyang jak lakèe dudoe Khadijah dari pihak Nabi dan bak jilamé. Nyoe geutanyoe aneuk muda bèk pike teuk meunan Khadijah jak lakèe Rasulullah ka pré jilamé. Hana gampang-gampang. Ka, nyang peureulèe keuneuk peugah peue? Hana peue that tapeugah lam masalah nikah. Bukan nyoe ka lheueh tong lôn. Bukan lé. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue meunoe? Nyang keupeuet nyang iwoe lam bab akhlak, yaitu bab meunikah. Nah, peuet boh nyang iwoe dalam bab akhlak dan sunnah para nabi. Nyang peurtama meunoe, yaitu beuna rasa malèe. Nyang keudua, meumakai wangi-wangian. Nyang keutiga, bersiwak. Nyang keumpat, meunikah. Kemudian, selawat bermahkotakan salam juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat yang suci sekalian mereka, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar yang masih diberi kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi lampu penerang ataupun sirajan wa munira bagi generasi Islam di masa yang akan datang. Kata takzim beserta lafai takrim yang pertama sekali kepada gurèe-gurèe geutanyoe yang berlakab teungku. Pakon penghormatan yang pertama lôn utarakan kepada teungku, karena neupeugah teungku ibarat lampu ngon tuhu óh malam teuka. Teungku ibarat payong ngon meulindong óh ujeuen raya. Teungku ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang ubena umat, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong ubena manusia. Maka penghormatan nyang that lambông nyang pertama sekali kepada gurèe geutanyoe Abi nyang na di teumpat nyoe dan gurèe-gurèe geutanyoe nyang laén nyang ka berhadir. Juga kata takzim beserta lafai takrim ulôn tuan kepada Bapak Geuchik dan seluruh aparatur desanya, juga kepada Teungku Imum Gampông lengkap dengan imum pembantunya, juga kepada Ketua Pemuda dan seluruh pembantunya, juga kepada Tuha Peuet dan seluruh para perangkat-perangkatnya, juga kepada abu-abu, umi-umi, ureueng chik ulôn tuan yang mulia yang ka berhadir, teristimewa kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, Juga hana tuwoe cit keupada Teungku Sound System. Alhamdulillah, ngon beureukat jasa ureuëng nyan malam nyoe mangat bak tapeugah haba. Seandai jih hana ureuëng nyan, mungken 15 minét sagai ka takuk-kuk, ka tuwah takheun, "Assalamualaikum," keulai, ka tapiôh. Tapi ngon beureukat ureuëng nyan, alhamdulillah, acara geutanyoe bak malam nyoe mudah-mudahan beubeurkah neubi lé Allah, beumeureumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada aduen-aduen lôn nyang meukat-meukat kacang dan boh sikumbongnya, mudah-mudahan ureuëng droeneuh beuneuridha lé Allah, beuneubi raseuki nyang halal lagi baik, dan bék tuwoe neukeubah kacang ateueh Tuhan. Hai biasa daerah Pidie meunan, hana iwoe ilée ureuëng nyan, iaju kacang lé keu teungku dakwah. Manyang di Pidie, inoe ho. Bukai. Neudeungoe lé mantong ni. Abu, neudeungoe mantong. Nyoe neukira laju ureuëng jaga-jaga teungeut bak peugah haba. Pakon? Karena han sép teungeut. Adik-adik ulôn tuan, geutanyoe adalah generasi penerus bangsa dan agama. Beureukat that-that gurée geutanyoe, saboh rahmat neubi lé Allah bak teumpat geutanyoe na gurée geutanyoe nyang ka geutem meususah payah, meuapoh-apah, geuprah teunaga, geuprah pikeran, deumi geuklok jahé nyang na bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyoe kon buet mudah mi, nyoe kon buet mudah abu. Karena lôn juga ureuëng seumeubeuet. Nyoe watée takalon nyoe-nyoe reutak aneuëk miet beuet. Cong balée teungku, 30 droe, 30 macam lagée. Bék tapeugah ka bék meusapat cong balée lam rumoh tangga mantong. Na limong macam model. Ladôm aneuëk nyang tuha, bék lé tapeugah jiôh, rot selera mantong. Aneuëk nyang tuha ladôm jih makanan favoritnya nyan kuah pliek. Ijih beungoh kuah pliek, cok uroe kuah pliek, malam kuah pliek. Jaga teungoh-teungoh malam hana kuah pliek, na pliek tapi rét lam abak, nyan pih ék ibu. Beda selera. Aneuëk teuh nyang keudua laén lom. Ijih hawa sambai, beungoh sambai, cok uroe sambai, malam sambai. Jaga teungoh-teungoh malam, idli ilakée bu, peue ilakée sambai. Hana sambai tacok capli dua neuk tapi rét lam abak, nyan pih ék ibu. Beda selera. Nyan dub tapeugah rot segi makanan ilée. Gohlom rot akai. Lam rumoh tangga limong boh aneuëk teuh limong boh macam model. Pakri keuh gurée geutanyoe cong balée nyoe na 30 aneuëk tanyoe ka meusapat inan, 30 macam, 30 lagée. Kon buet mangat. Teungoh-teungoh na seumeubeuet. Ka ipeugah haba. Geupeuseungab sagoe nyoe, ka takri sagoe jih. Ka ijukiek-jukiek ngon. Teungoh geupeuseungab sagoe jih, ka iklik sagoe nyoe. Ai, di Teungku, sakét that-that Teungku. Pakon geutanyong lé Abi? Imaé Teungku ka igiti lato-lato lôn. Na aneuk miet nyang model meunan. Ieu ngon hana pakai kolor, nyan bak lato-lato igiti. Macam model Teungku aneuk geutanyoe. Teungoh geupeuteungab-teungab nyan, ka mi sagoe jih. Teungku, beungéh, neueu ilée Jamaluddin. Pakon Jamaluddin? Ka icom lôn, Teungku. Geujak Abi geukheun, peue tapeugét Jamal? Hana, Abi. Icom lôn iji. Ikheun lé Fitri. Beutôi Jamal, kheun lé Abi. Hai Abi, kiban hana lôn com ka itheun. Hai Putri, pakon ka theun icom lé Jamal? Itheun lé Putri, hai Teungku ka icom. Pakon ka com ikah Jamal? Ka itheun. Pakon ka theun ikah Putri? Ka icom. Abéh watée bak peutupat ka itheun ka icom nyan. Hana meurumpok bu. Na nyang laén lom lagée. Teungoh-teungoh iduek, Teungku, sakét ék ku. Geukheun lé Teungku, boh katôn ju bèk katoh inan. Ata pih gata bèk kajak beuh han kapaké pampers pih. Ka geutreun ju ijak u mon. Rupa jih ijak u mon ka lheueh jak toh ék. Icok ju peci, itumok-tumok ié keureueng peci. Imeu'en ju na ipeugöt lagèe phon. Droe jih na bak mon. Geu-eu lé Teungku, ka 15 minèt hana ibalek-balek lom geu Dolah. Dolah! Nyoe lakèe meu'ah meukeuna nan Dolah lam kawan pakèk nan dia. Hana ka balek-balek lagoe Dolah. Cirét ku Teungku. Nyoe ka bak ujong karab habéh, siat teuk. Ibalek lah i Dolah. Meunoe peci kan imeu'en-meu'en i. Icok ju peci, khôb ju lé. Ié mantong bak peci. Ka itreun ié bak peci ka habéh buleuen bajèe. Cuma lé. Geukheun lé Abi. Gawat that jalan toh ék gob. Nyan peci-peci, bajèe-bajèe ka habéh buleuen. Oh, hana, Abi. Meusireuk aku meunoe nibak mon. Ka habéh buleuen bajèe-bajèe, peci-peci. Mai jakrong hana buleuen lagoe. Ngon ulèe lôn pi. Rupa jih ngon ulèe lôn. Nyan kiban keuneuk beuet lom buleuen u Quran. Teungku awak mabi. Cit nyan nyang ka preh-preh. Boh treun ju jak woe keudeh. Ka jak woe. Malam singoh lagèe nyan lom. Teungku, sakét ék. Ikah Dolah bèk kapeungeut lôn tiep malam. Raya that khen that Bang Dolah. Bukan dia. Bèk kapeungeut lôn ikah Dolah tiep malam. Hai Teungku, nyoe biet-biet sakét ék. Han kupatéh lé, beuklam ka lheueh kapeucra. Meunyoe sakét ék, com jih nan com balèe. Biet-biet trak nan com balèe. Nyan pih ka hék lom. Sakét ulèe Abi bang pike. Dudoe geukheun, mi keunoe neujak siat. Pakon i Dolah hék na ék laju. Ka hék umi-umi malam nyan. Nyan dum peujuangan sidroe gurèe bak geudidik aneuk geutanyoe. Deungon harapan gobnyan, singoh adak teukeudi abéh umu Abi, wujudlah ulama-ulama muda nyang na bak gampông tuah nyoe, sehingga han teuputus peujuangan agama nyang neuba dahulu oleh Rasulullah nyan nyang na lam até gurèe. Maka mi, abu beugöt meujaga hubungan deungon gurèe aneuk. Pernah saboh seujarah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani na aneuk murit. Teungoh-teungoh geupeubuet, rupa jih lam gampông nyan, lagèe gampông tanyoe cit. Na peukateun Abu Lahab ngon Abu Jahai. Hai that gampông na meunan. Meuseuti hana parucik lagèe nyan, Teungku Imum, tuah tajak u gampông laén, tabloe dua droe tapuwoe u gampông nyoe. Ha? Nyan hana buet lagèe nyan. Gata cit tabeuramal geutanyoe keudroe saba. Maka jih tuan tamita, tapi kadang-kadang gampông nyoe ka meudua, tu meusti lôn pih na gata. Oh, hana, alhamdulillah. Berarti gampông lôn idéh. Di gampông lôn pih hana, mi datang dan meunan. Pat cit. Oh, mungkin angén cit. Bukan. Na aneuk murit geuh, karena ulama tasawuf geuikat erat hubungan dengan santrinya. Pakon? Supaya watée meurunoe ileumé mudah iceureuna. Lagée kasih sayang orang tua kepada anaknya, meunan geubi lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Rupa jih na ureuëng nyang kalon. Watée nyan teungoh geupajoh eungkôt sie nyan. Atai kamoe-kamoe nyang rab idéh teungku, nyan makanan meunyoe ruti ngon eungkôt sie. Nyan kamoe-kamoe nyang rab idéh. Beda ngon ureuëng inoe kadang. Ha? Ureuëng phon ngon eungkôt gasien. Nyang keujeuet geutanyoe bubé kaca minyeuk angén. Beda ureuëng Arab. Bukan. Geutanyoe cit memang ka lagée nyan makanan. Adak ilôn pih meunan. Ka. Ijak lapor lah. Karena watée geupajoh eungkôt sie nyan, geupriek eungkôt sie, geujok keu aneuk murit geubacut, geucok, geupajoh keudroe geuh. Berbagi makanan. Ikalon lé ureuëng, ijak lapor bak aneuk, apa dah, bak ayah aneuk nyan. Ipeugah, "Pak, kajok aneuk tu." Hai bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, keunan kajak boh aneuk tu. Lagée carông kamoe aneuk-aneuk saja ka. Keunan kajak boh. Hai pakon teuma? Nyan kon ulama, memang ulama Syekh Abdul Qadir Jailani. Hai peue ka teupeue? Makanan nyang geubi keu aneuk gata peureuseh lagée makanan habéh lé pajoh keudroe, lagée geubi keu hewan. Nyan jak ba fitnah. Aneuk gata kan geupeurunoe beuet. Peue cit adoh geuyue-geuyue beuet. Na nyang pernah kadang-kadang iurot gobnyan, ka jeuet keu tukang urot aneuk gata inan, kon jak beuet. Nyan ban tudohan nifak. Beungéh langsong, iék marah, mirah muka ayah aneuk murit nyan. Ijak lah, geujak lah bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Watée geujak jok, nyoe nyang hireuen lôn. Watée geujak jok, Syekh Alim, gurée lôn, watée geujak jok. Nyan watée geujak jok, hana meucéh ureuëng chik awai dan ureuëng chik inoe pih meunan. Watée geujak jok aneuk geuh bak gurée, nyan geukheun, nyoe gurée peurunoe aneuk lôn. Ha, nyang gét-gét pulang keu lôn, nyang brok-brok jok keu gurée. Nyang brok-brok jok keu gurée. Nyang keujeuet ladôm-ladôm aneuk gurée kok brat batat. Pakon ka abéh laju batat nyan geutanyoe keu aneuk gurée. Nyan ban-ban geutanyoe. Nyang gét-gét pulang geutanyoe, nyang brok-brok jok keu gurée. Watée na bahasa lalai lagée nyan, hana taselidiki lé geutanyoe. Peureuseh lagée ayah aneuk miet bunoe, langsong ié pitam jak laju keudeh, geukheun barang kapeue, geucok aneuk geuh hana lé geubi beuet inan, geupuwoe rumoh. Troh rumoh, meugeutée-geutée. Nyoe peubeutôi jak beuet, i dara droe keudeh bukon, nyoe buah kutée. Hai dara duek. Ikheun rukon iman. Ikheun lé aneuk sampai habéh. Jeuet lagée latée. Cit peugah meunoe hana jak meurunoe jih. Adoh geuyue-yue buet. Kheun rukon Islam. Habéh ikheun. Kheun sifeuet nyang wajéb bak Allah. Habéh jeuet ikheun. Maken peunasaran laju-laju. Peue nyang peugah nyoe? Ludok habéh geutes nyan mandum, barô geusadari bahwa nyang ba beurita jih adalah ureuëng nyang fitnah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Geucok aneuk geuh geubungkôh bajée, geujak peubalek lom bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Rupa jih watée keudeh geukheun lé Syekh, "Kon han lôn teurimong lé aneuk droeneuh." Tapi Allah ka neutôb até aneuk droeneuh, han lé teurimong iéleumé daripada lôn. Nyoe bahaya. Maka meunyoe na ureuëng chik, ureuëng chik nyang lagée nyan ngon gurée aneuk neuh, yakinkanlah aneuk neuh teungoh han jeuet lagée harapan geutanyoe. Pakon? Karena até ureuëng nyan ka teutôp. Pakon teutôp? Karena hana lé kasih sayang di antara gurée ngon wali murid daripada aneuëk nyan. Nyoe meusti beuna dalam keuhidupan geutanyoe. Peugét hubungan deungon gurée geutanyoe. Maka nyang na aneuëk, jak jok keunoe. Nyoe teumpat nyoe teumpat beureukat. Teumpat nyoe teumpat mulia. Insya Allah, ngon tajok aneuëk teuh keunoe, nyang hana jiteupeue akan jiteupeue. Kadang-kadang geutanyoe sibok teuh, tajak uni, tajak bak poh-poh sawét, han meurumpok peurunoe aneuëk teuh. Ka han meurumpok peurunoe aneuëk teuh mi, abu, ka hana watée siminggu sigoe, sibuleuen sigoe, cok aneuëk teuh peuduek ikeue teuh. Karaya takheun. Kah pat ka beuet, wahé boh até, seuôt sinyak ka dé, di lôn ba na, seuôt sinyak ka sôm, di lôn ba iu. Jaweueb di Nyak Ali, ilôn ba Abu Tausi. Tanyong sigoe-goe. Nyoe meutameurunoe tan, peureuséh watée tayue jak aneuëk teuh bak beuet, peureuséh lagée tapeuleueh binatang lam ueue lah. Kajak juho, kajak, kajak. Hana lé jak kontrol. Masa-masa ubeuet lôn mi, Abu, nyan tajak beuet di rumoh, beuseutôt likot. Nak tajak ék cong balée? Kadang ho ka tarawôh. Geujak ureuëng chik geujak seutôt. Meuseuteukeudi hana tajak u balée, geuteumeung dari phon meurumpok nyang geuseupôt sampoe trok rumoh, han meurumpok kheun sôk ilée. Nyan ban kurang. Nyan ureuëng chik awai, maka jih pakon le aneuëk-aneuëk daripada ureuëng chik awai malém-malém didikan yang begitu ketat dan begitu bagus geujaga aneuëk. Tapi uroe nyoe acuh tak acuh. Kajak, kajak, kajak tak. Nyan ban. Maka wajar takalon aneuëk-aneuëk uroe nyoe le nyang memang jauh dari pendidikan, baik pendidikan dunia ataupun pendidikan agama yang khususnya. Hadirin sidang jamaah yang mulia, mantong ék deungoe? Nyoe barô habéh mukadimah nyoe mi. Gohlom tatamong lam dakwah. Meunyoe mantong ka deungoe lidah. Nyoe poh padum? Poh 2. Ék neuduek. Ilôn han bagi. Lôn mangat dah poh 2, meunan woe nyoe pat rumoh ni. Kita moi hoi. Dah. Nyoe momentum memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nyoe adalah ciri tauladan nyang nama Rasulullah uswatun hasanah nyang meusti geutanyoe ambil dalam keuhidupan. Dalam saboh hadis daripada Abu Daud, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja aku diutus, kata Rasul, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Hana laén geuutus Rasul, cuma jak peupah-peupah akhlak. Ulôn leubeh-leubeh bak jameun jahiliyah nyang cukup anco akhlak. Duek peurumoh gob, peurumoh gobnyan. Peurumoh gobnyan cit kata gobnyan. Ikeue-ikeue kawan ramé laju peubuet maksiet. Ikeue-ikeue kawan ramé jipeumaén tinju. Nyoe tuata poles bacut bahasa karena peugah haba keu aneuk miet. Persis tanyoe lagèe adé padé keu manok, geusyok-syok beukah tika. Maka tuata poles. Nyan dum rusak. Geuutus Rasulullah. Nyoe kon lé masa jahiliyah. Tapi uroe nyoe dum umat Nabi nyang ka jiôh dari akhlak nyang mulia. Padahai contoh bak Rasulullah, meunyoe kon bak Rasulullah, pat meucok contoh laén bak Abu Jahal. Teutap bak Rasulullah. Salah saboh ciri sifat nyang na bak Rasulullah nyang meusti beujeuet contoh keupada geutanyoe, Rasulullah memiliki sifat tawadhu, rendah hati, hana teukabô. Geutanyoe nyang na latée teuk sifeuet teukabô. Kiban teukabô, teukabô abu, mi, kon ureuëng khok-khok dada, akulah kon. Nyan teukabô thon-thon reundah. Tapi teukabô-teukabô thon tinggi, dia bodoh, tapi marah ketika dibilang bodoh. Dia goblok, tapi tidak menerima tatkala ada orang yang bilang dia goblok. Nyan ureuëng-ureuëng teukabô. Nyang keujeuet lam rumah tangga, pakon sabe-sabe karu, pakon sabe-sabe dawa, nyan keuh gara-gara teukabô duek. Sabe-sabe salah gob. Nyang keujeuet jaroe nyoe, tanyoe sabe ukeue. Jareueng that takalon jaroe nyoe keunoe. Sabe ukeue. Salah pulan, salah pulen, salah po jih, salah po nyan. Ukeue. Hana tasadari geutanyoe sineuk ukeue, peuet neuk, lhée neuk jiwoe keudroe teuh. Hana tasadari teuh. Rasulullah ni pernah saboh masa teulat geuwoe masjid. Pakon teulat geuwoe masjid? Karena lazat that dalam hal beribadah. Sehingga teulat geuwoe. Keubeutulan jatah woe bak rumoh Siti Aisyah. Geutok-tok pintoe lé Rasulullah. "Assalamualaikum ya Aisyah." Hana deuh jawaban dari Siti Aisyah. Pakon, jeuem ka poh 3 meunyoe kurang poh uroe nyoe. Ka teungeut Siti Aisyah. Geutok-tok kali keudua. "Assalamualaikum ya Aisyah." Hana deuh jawaban dari Siti Aisyah. Pakon, Siti Aisyah ka leulap dalam tidurnya. Kali keulhée, "Assalamualaikum ya Aisyah." Hana pih jawaban dari Siti Aisyah. Lhée goe geubri saleuem hana jawaban dari Siti Aisyah, geucoklah surban Rasulullah, geuleueng geuéh ikeue rumoh, dang-dang geupreh tuboh. Nyan akhlak nyang na bak Rasulullah, meusti geutanyoe terapkan, Abu. Mi, meukeu lakoe droeneuh geuwoe poh 3 malam. Kon lazat ibadat di masjid. Lalée nonton bola bak warong kupi. Keubeutulan nan peurumoh geupih siti. Nyan dari bah rot kon ideh ka geuhôi nan peurumoh geuti. Oh, ti. Dua goe geuhôi-hôi hana jawaban dari peurumoh, geubalek geuhôi, "Tiko." Nyan geutanyoe, pakon hana perhatian dalam rumah tangga. Rasulullah lhée goe geuhôi-hôi hana jaga Siti Aisyah, geuéh ilée luwa, preuek teukeujot Siti Aisyah, geukalon hana Rasul sampéng. "Ya Allah, ho Rasulullah?" Bagah-bagah geuplueng geubuka pintoe. Ma geukalon Rasulullah ka geuéh ilée luwa, peue geukheun lé Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, pakon neuéh luwa hana neupeugon lom?" Geubeudôh Rasulullah. Geukheun, "Aisyah, maafkan daku. Teulat lôn woe masjid. Na lôn bi saleuem sigoe dua lhée, tapi gata göt that teungeut. Hana lé lôn pugoe gata. Lôn éh lah inoe luwa, dang-dang lôn preh watée suboh teuka." Geulakée meu'ah Rasulullah. Aisyah pun neukheun, "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah lôn. Kareuna watée droeneuh hôi, watée droeneuh bi saleuem hana jaga lôn." Geukheun Rasulullah, "Hana salah gata Aisyah. Salah lôn teulat lôn woe. "Ya Rasulullah, hana salah droeneuh, salah lôn watée lôn pugoe hana jaga lôn." Saléng-saléng lakée meu'ah. Ci meuteulakoe geutanyoe. Biet cit éh luwa awak hana jaga peurumoh. Preuh teukeujot peurumoh, meukalon hana cubang di sampéng. Bagah-bagah geuplueng geubuka pintoe. Meukalon talakoe geuéh luwa. Geukheun, "Hai cubang, pakon éh luwa hana pugoe lôn?" Nyan peue jaweueb, "Hana pugoe, punyueng le." Nyan geutanyoe. Pakon hana peurhatian lam rumah tangga. Beutôi. Maka lam rumah tangga beuna peurhatian. Walaupun nyoe na salah, cepat-cepat lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah, preh keudeh watée uroe raya. Salah rab tiep uroe. Nyan lakée meu'ah pih watée uroe raya meusigoe ngon jamé. Peumeu'ah lôn Abu. Nyan ban-ban. Maka lam rumah tangga, cok contoh teuladan bak Rasulullah. Tanyoe beumeusti beuna sifat tawadhu, rendah hati. Walaupun geutanyoe hana salah, beumeungaku droe salah. Karena orang besar, kon gara-gara raya tuboh ka 120 kilo kon. Orang besar kon gara-gara pruet ka tumbon ukeue kon. Nyang geukheun orang besar, dia mengaku dirinya salah walaupun hana salah. Ci lam rumah tangga meusti lagée nyan. Peumeu'ah lôn Abu, lôn ka silap. Göt man, lôn pih lôn lakée meu'ah. Mungken na salah ngon gata. Nyoe geutanyoe ureuëng agam, lôn lakée meu'ah ureuëng inong bék teumang idéh. Bék kheun peumeu'ah lôn Abu, göt teungoh bék lé lagée nyan. Meuteuoh gob lagée salah tanyoe hana. Bék meunan. Geutanyoe pih lakée meu'ah cit kadang-kadang na tutur kata geutanyoe nyang kasar. Wajar, pakon kasar? Karena kita makhluk kasar, bukan makhluk halus. Hai kon jén tanyoe. Wajar na salah. Maka cepat-cepat lakée meu'ah. Nyoe terapkan ciri-ciri beuna sifeuet tawadhu. Boh bék lé rot-rot dan peuteukabô rot-rot. Ci kalon. Oh, tari. Ka ubé kalon-kalon inoe hana nyang tari duek Syahrini inoe. Tari tanyoe na gob leubeh tari. Elok rupa kita, ada artis nyang leubeh elok rupanya. Rakan lôn sambong rot. Tari-tari geutanyoe lagée almarhum Tuso peugah, mudah-mudahan bak syeuruga di Allah. Ha? Kiban kheun lé Tuso. Meunyoe mantong gadis, ci tari. Meunyoe mantong manyak-manyak, meuaneuk asèe pih tari. Ha? Tapi watèe ka na aneuk saboh dua, ka beurubah. Ulôn kadang-kadang bak tamagun-magun tum beutôi kompor, ka musibah di blah muka. Ha? Bak tabah honda kadang-kadang. Meusireuk, pung ka lam paya. Keunong igoe bak leni, ka can igoe keu peuet lé. Boleh dapat haba kamu nol ni. Radah lé peusombong droe. Allah neupeugah, "Khuliqal insanu dha'ifa." Kuciptakan manusia dalam keadaan lemah. Watèe puasa ci neukalon keu bukti. Poh 12 watèe, ulôn ka toe-toe buka. Watèe ka toe-toe buka, cukup brat leumoh. Bèk lé ai tayue lingkeue lueng, tayue lingkeue parék, alèh hai lingkeue. Leumoh tu. Ié babah, watèe ka toe-toe buka, watèe tarudah, kon ipo ku, pusik beureuja-reuja u. Pakon leumoh tu. Inan Allah geuneuk peugah bak geutanyoe manusia. Watèe hana kapajoh makanan, hana teuga lagoe. Watèe hana kajép ié leumoh lagoe. Lantas, rot teuh keuneuk peucongkak droe. Lantas, rot teuh keuneuk peuteukabô droe. Nyoe meunyoe rot takalon, Bu. Iman taboh tuboh geutanyoe. Nyan dari ujong ulée tu, ci neukalon. Bak ulée na mata, lam mata na ék, ék mata. U sampéng nyan na punyueng, lam punyueng na ék, ék punyueng. U yup mata na idong, lam idong pih ék, ék idong. Peutreun u yup nyan bak babah, bak babah pih na ék, ék idong. Peutreun lom u yup nyan bak takue na ék, ék takue. Peutreun lom u yup nyan lam geutiek, lam geutiek pih meu-ék, ék geutiek. Peutreun lom u yup nyan lam pusat, lam pusat pih na ék, ék pusat. Nyoe ho tapeutreun lom. Bak punggong di umpung ék. Ha? Sampai bak ujong ukée teuh ék. Man taboh tuboh ék lantaskah pantas? Apakah kita menyombongkan diri sesama-sama meulaku ngon ék? Nyoe sama-sama meu-ék tu. Ho nyang tajak taba lagak ék. Rot dah neupeusambong droe, rot dah neupeuteukabu droe. Maka beuna ciri-ciri tawadhu bak tanyoe. Itu yang pertama. Yang kedua, yang mesti geutanyoe cok lom contoh bak Rasulullah, Rasulullah peunyabar. Sabar na lhée macam dan na lhée tingkat. Sabar nyang peurtama, sabar bak musibah. Nyoe sabar bak musibah, Abu, Umi, le that ureuëng nyang mampu. Meuseu ureuëng agam ninggai peurumoh geuh, paleng-paleng uroe phon sagai beuduka cita, geuklik, geuduek bak sagoe bintéh. Hana lé peurumoh geuh. 3 minggu ka meuri lupa. Adak geuduek lam kawan watée baca samadiyah geutumpang ulée. Jaroe jareueng. Tapike sibéh that-that. Rupa jih teungoh keulileng laén lam kawan. Sibuleuen lheueh nyan, ka itamong musém ujeuen, teuma geuduek bak sagoe bintéh, ka geutarek lagu gobnyan. Peue lagu geukheun? Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Ka mulai lagu. Meunyoe ka lagu nyan berarti na rencana ka lôn laén. Mudah bak musibah. Beutôi. Rhot aneuk iték lam mon lhée. Nyan mantong ladôm ureuëng geukheun, "Alhamdulillah ya Allah." Lhée nyoe rhot mantong tinggai peuet nyoe teuk. Alhamdulillah lam geukheun, walaupun musibah. Mudah bak musibah. Mudah ka saba. Na tingkatan keudua, sabar bak buet ibadat. Nyoe ék lôn saboh tingkat. Suboh mi, leupie, menggigil kita. Watée keunong ié peureuseh lagée kaméng keunong ié na. Ah, meunan lé. Nyan suboh. Ha? Tapi dua sabar. Bak buet ibadat. Tajak u blang, troh jakeuet, tuah putôh tem-tem, peuteubiet jakeuet. Suah sabar bak buet ibadat. Taék u haji, abéh lampôh-lampôh teukadang tapeubloe, abéh péng-péng teuh meujuta-juta. Sabar, karena itu juga ibadah, perintah Allah. Bak sabar bak buet ibadat, meusti nyoe geutanyoe peuteubiet biaya ataupun beuna useuha nyang paleng susah, nyang paleng susah. Sabar bak menghindari maksiat. Nyoe nyang susah. Nyoe malam nyoe taduek inoe geutanyoe aneuk muda. Hana taweng chip. Ha? Nyoe hana taweng chip nyoe teungoh masa nyoe peue? Hana lapah. ataupun hana ngon top up, atau ka abéh pakèt kadang. Peue kareuna? Meunyoe kareuna Allah, meurumpok pahala. Tapi gara-gara meunyoe hana tajak bak teumpat nyoe, jeuet keu hana mangat, keunong teuk keuneuk bak Pak Geuchik, berarti nyan lil Pak Geuchik, kon lillah, hana pacok pahala. Geutanyoe pih lam pakon teuma taduek nyoe hana meurumpok meuzina, peue hana teumpat nyoe, atau hana syuting nyoe? Pakon? Meunyoe kareuna Allah, meurumpok pahala. Tapi meunyoe kon kareuna Allah, sia-sia. Nyang keujeuet, tanyoe kalon peue meuhindari maksiat kareuna Allah ataupun kon, tacok jih sidroe aneuk muda ataupun ureueng agam, takurong lam kama ngon sidroe aneuk inong tari. Nyan takalon. Na rôh peubuet maksiat? Hana teungku. Pakon? Takot na ureueng lom di luwa, abéh teuh. Ataupun takot ilapor lé keuluwarga bak polisi, tamong peunjara teuh. Berarti nyan meuhindari maksiat nyan kon lillah kareuna Allah. Tapi ureueng nyang beutôi-beutôi lillah kareuna Allah meuhindari buet maksiat, nyan adak beurangkaban ipeulaku, teutab gobnyan teuingat keu Allah. Walaupun manusia hana ikalon, tapi Allah deuh neukalon. Walaupun manusia bunoe hana ieu, tapi malaikat setiap saat mencatat. Lillah, meuhindari buet maksiat, meurumpok pahala. Troh bak buet maksiat meusti butuh keusabaran. Nyoe nyang hék uroe nyoe, tanyoe mubacut hana saba. Bèk jiôh tapeugah, kadang bak tapakèk ileumèe na. Nyang bak tapakèk ileumèe, inan pih tanyoe ka beungèh. Teungoh tacrak-crak, hai, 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 crak. Ka beuteunak. Ka iték lam tima. Puskesmas tu. Macam teubi-teubi. Nyang bak peuék-peuék resleting, hai. Bak peukab-peukab aneuk tiep bajèe pih meunan ladôm. Ka jigé tu. Bupriek bajèe-bajèe ladôm. Tidak mampu mengendalikan amarahnya. Nyang keujeuet le ureueng teumaleuek lam rumah tangga, uwab tidak mampu mengendalikan amarahnya. Na nyang ladôm geutaleuek peurumoh geuh hana pike-pike watèe teungoh beungèh. Utaleuek gata, lhèe leubeh. Teukeujot ureueng inong. Itanyong, "Cit that taleuek geuh, Abu?" Sampoe lhèe ribèe, ka bagi keu ma ngon keu yah leubeh sapo. Nyan teungoh beungèh that. Na teungku, nyoe kon haba lôn peuna-peuna. Memang geutanyong huköm bak lôn. Geutaleuek peurumoh meunan teudong, 20 ribèe. Hanjeuet ni, 20 ribèe. Sampoe watèe tanyong bak lôn nyan, lôn tanyong, "Ma hana neutanyong bak lakoe pakon jai that taleuek?" "Na lôn tanyong pakon sampoe 20 ribèe." "Ma bukon jaweueb?" "Nak sép ngon ongkoh leubeh jai keu bak ma." Nyan jawaban. Pakon? Teungoh marah. Walaupun keudeh lôn taleuek peurumoh, enteuk ka meunyeusal. Ka suah mita Cina muda. Inoe bèlèkan Cina muda, Cina tubleuk payah tateumé. Nyan, bak hana mampu mengendalikan amarah, nyoe jeuet keu binasa. Maka, ciri-ciri bak Rasulullah nyang jeuet keu contoh tauladan geutanyoe, yaitu beuna memiliki sifat sabar. Ka, kemudian, peue lom sifat-sifat nyang bak Rasulullah meusti geutanyoe terapkan dalam kehidupan. Rasulullah memiliki sifat jujur. Hana sulet bak Nabi. Geutanyoe uroe nyoe cukôp brat sulet. Ulôn Abu seulama na HP nyan, rot tiep uroe sulet. Kring su HP, takot. Pat inoe tanyoe? I Medan. Padahai pat Idi. Pakon tuléh? Utang nyang tapeubuet. Tuléh. Na nyang parah lom peukaté ureueng. Geujak mutang bak sideh pulan. Beutôi. Nyan watèe geujak pih hana peugah-peugah. Hana peugah-peugah mutang. Boh saka 2 kilo. Ka teungku pulang. Ban jamoe saboh keulimpéng. Ka teungku na lom. Breueh saboh sak. Ka teungku na lom. Minyeuk makan 2 kilo. Ka teungku na lom. Pan amah dua boh bungkôh. Ka teungku na lom. Ka jeuet nyan. Ci itong. Jitong tu, 300 sekian tu. Peuék bak ata baroe. Bak ata baroe peuék. Maka kidée-kidée nyang na lam gampông adeueb geuleueh. Pakon adeueb bu? Watée hana péng, bak kidée nyan geumutang. Watée ka na péng, meubulée jong han deuh lé keunan. Lagée teubiet lam kue. Ho, teubiet bak kidée laén. Bak kidée laén peubuet mutang cit. Nyan peukatrek keunoe. Sulet. Rasulullah cukup jujur dalam kehidupan. Padahai nyoe Abu, bila geutanyoe tateupeue, lam buleuen suci Ramadhan nyoe pat ka ididik geutanyoe supaya memiliki sifat jujur lam puasa. Rata watée tapuasa geutanyoe kon na tatueng uduk, teuka seumayang. Watée tameuduk nyan, kon na berkumur-kumur. Watée berkumur-kumur nyan, seandainya tauet ie sigoe, yakin lôn, meungon di sampéng hai teupeu. Sunnah berkumur-kumur lhée goe. Lhée goe tatamong ie, dua goe tateubiet. Sigoe teuk ka gadôh lawa. Nyan meungon di sampéng hai teupeu. Tapi pakon hana takot? Jijaweueb ya. Pakon lam puasa han tauet ie walaupun cukup brat ka glah tu? Karena tanyoe yakin keunan, walaupun manusia hana ikalon, Allah geuteupeue. Walaupun manusia han deuh ié, tapi malaikat teutap geucatat. Inan jujur lom. Pakon bak buet laén hana jujur? Pakon? Karena le ureueng hana geuteupeue didikan dalam buleuen suci Ramadhan. Dum ididik geutanyoe supaya watée tateubiet dari buleuen suci Ramadhan, beubeutôi-beutôi jeuet keu ureueng nyang mendapatkan titel takwa yang telah Allah janjikan. Nyang keujeuet ladôm ureueng watée lheueh geuteubiet lam Ramadhan, mutreue lom paléng kai. Nyoe awai 50, inoe ka meutamah 20, 70. Pakon? Karena memang hana geuteupeue, asai kai puasa gob, puasa nyan. Ladôm cit peudeuh-peudeuh ju. Jika-jika lom, leubeh-leubeh puasa sunnah. Nyan puasa sunnah nyan, tanyong-tanyong lom bangon untuk keu jih, geupeugah ria. Cukup brat hék uroe nyoe. Tanyong deungon pakon hék. Pane deungon puasa, meurah lom meunoe dua boh ayam raya meunoe ija. Cukup brat hék. Nyan peugah cara halôh nyan, nak peugah bak ngon tu bahwa kalian nak puasa. Tapi ladôm-ladôm ngon tu, adak pih ka lagée nyang tapeugah, han cit tanyoe. Na nyang tingkat paléng lucu lam ureueng. Bak pamer-pamer, pamer dalam rumah tangga. Nyan geupeugah karangan lagée, persis lagée sutradara peugah karangan untuk filem. Geuduek aju bak lapak ngon geupeugah, "Idroe ku hana pukon sagai." Lheueh pané tikoh ilét lé mie, itamong lam rumoh ku. Abéh dum troh bak TV-TV, keunan bak TV jak tikoh. Imie piléh keunan bak TV, bak idop rhot TV 12. 12 inci nyan pura na TV raya nyan, nyang lipéh nyan. Ka rhot TV nyan. Ka hanco TV nyan padahai beurota bak kubloe. Wat, takheun sijuta leubeh ya, tapi karab 2 juta meunan beutôi. Hana nyang tikoh nyan jiplueng bak TV, ka iplueng keunan bak leumari, inan di dalam pih glah-glah cék, inan nyang keunan glah ureueng nyan peue nan glah nyan, bèk keu geutanyoe nyang tuha meukaneuk nyan leupah TV. Peue glah nan nyan? Nyang keuhiasan nyan. Na rumoh dulu. Hana lupa lé lôn jak dakwah. Na hiasan bak dinding, pingan piréng ubé raya, sendok ngon garpu pih ubé raya. Teuingat lôn, meunyoe ubé nan garpu, ubé nan sendok, nyoe ubé nan piréng, peue gajah malée pajoh mi nyan. Tapi keuhiasan dinding, hana lheueh abéh glah ubé na meunoe mubuet lé dikot. Iproh lé mi, ka jiék mamnoe keudeh bak kulkas, di kulkas pih dua boh pintoe. Barô minggu baroesa geubloe lé Abu. Hana geusadari deungoe-deungoe peugah nyan ka geujak pamer isi rumah tangga geuh bak gob. Nyan pih peukateung-peukateung nyoe lam gampông. Hana inoe di gampông lôn ini. Pai, nyang peureulèe neupeugah meunoe peue? Jujur. Jujur terutama pada diri sendiri. Baru mampu jujur dengan orang-orang lain. Meunyoe geutanyoe sulet, sungguh geutanyoe tidak mencerminkan akhlak nyang na bak Rasulullah. Keupeue cit tapeugah meunoe, meunyoe hana tacok contoh tauladan nyang na bak Rasulullah. Mi, Abu nyang meutuwah. Geutanyoe nyang mantong udeb nyoe, na nyang umu teuh 40, 50, 60, 70 kadang. Seumaken uroe meutamah, seumaken toe geutanyoe ngon kubu. Seumeuntara ibadah geutanyoe nyang talakukan jan-jan na, jan-jan tan. Sibok geutanyoe. Meuseu geukheun lé lakoe hai ma taseumbahyang, langsong ju geuseuôt, "Alasan di lôn he, alasan lôn ban lheueh meulahé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keumawa tan seumbahyang, bebe raya tan malèe." Ka jeuet keu miwa tan seumbahyang, paki Abu. Geukheun lé peurumoh, "Idroen bèk yue-yue lôn, droen tan seumbahyang." Geukheun lé Abu, "Alasan di lôn diglé, alasan lôn keumawé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu pak nèk tan seumbahyang, paki teungku." Pian mé kasi mé. Bak lagu. Nyang peureulèe tapeugah peue? Seumaken umu teumeutamah, uroe meugantoe minggu, minggu meugantoe buleuen, buleuen meugantoe thon, peureuseh umu geutanyoe lagèe bak jamoe nyang meuputa nyang tateut. Seumaken ipajoh, seumaken abéh laju. Meunan kheueh umu geutanyoe, seumaken meutamah umu, seumaken toe laju geutanyoe ngon kubu. Tanyong bak pribadi droe teuh maséng-maséng. Siapkah kita di alam barzakh? Amal apa yang telah kita persiapkan watèe tawoe menghadap kepada Allah? Meunyoe uroe nyoe tadeungoe bak gurèe-gurèe geutanyoe, idéh di Padang Mahsyar, na soe bi syafaat, yaitu dari Rasulullah. Na soe tulông di alam barzakh, soe bantu mi. Di alam barzakh taéh sidroe soe bantu, Abu. Nyoe geuwanti-wanti lé Rasulullah sigohlom beuliau wafat. Jauh-jauh hari ka geupeuingat lé umat, "Idza mata ibnu Adam fa inqata'a amalu illa min salasin." Bila sidroe-droe manusia maté, putuslah segala amalan, illa min salasin, kecuali tiga perkara. Yang pertama, sadaqatul jariyah, Seudeukah jariah, makna jariah mengalir senantiasa pahala keu alam barzakh. Uroe nyoe geutanyoe nyang na hareuta tabantu agama Allah. Na hareuta tabloe saboh sak seumén, 10 boh sak seumén untuk pembangunan masjid. Na hareuta tabantu pembangunan dayah dan balai-balai pengajian. Taniet keu wakaf, nyan akan senantiasa mengalir pahala keu alam barzakh sampoe án kiamat dunia. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, nyang tulông geutanyoe di alam barzakh, ilmu nyang bermanfaat. Bicara ilmu nyang bermanfaat, yaitu ilmu hana meucéh ileumèe agama, hana meucéh ileumèe agama. Bila sidroe aneuk muda di gampông nyoe beurangkat keudéh u Meureudu, jak meurunoe peugöt adèe kak na. Ka sithon idéh ka jeuet ipeugöt adèe kak na. Iwoe keunoe gampông. Sehingga meurumpoklah i gampông deungoe deungon kak phak nyang cukôp meutem paneng udép. I gobnyan keuluwarga tan, péng hana, ibantulah lé aneuk muda nyan, ibi modal, ipeurunoe kak phak untuk peugöt adèe. Sehingga wujudlah inoe i gampông nyoe saboh teuk adèe. Peue adèe? Adèe kak phak. Beureukat bantuan daripada aneuk muda nyoe. Geubantu lom ekonomi ureueng laén lé kak phak nyan. Gara-gara ileumèe nyang ibi lé aneuk muda nyoe, maté aneuk muda nyan, senantiasa pahala mengalir keu alam barzakh. Nyan ileumèe donya. Apalagi ileumèe nyang tanyoe peurunoe, ileumèe agama, ileumèe akhirat. Lagèe gurèe geutanyoe, geupeurunoe aneuk geutanyoe. Beukal gobnyan deungoe aset teubeusa watèe geuwoe meuhadab kepada Allah. Nyang keujeuet mi abu. Na aneuk teuh 'et umu 7 thon, bèk langsong tajak intat keunoe bak teungku. Ataupun jeuet cit taintat bak teungku, tapi sisihkan waktu untuk tapeurunoe aneuk keudroe. Hai teungku, kon han lôn peurunoe, han jeuet bôh kitab. Hana meucéh kitab Arab nyang peurunoe keu aneuk. Al-Quran pih jeuet, teungku. Han jeuet bôh Al-Quran teungku, beutôi Al-Quran. Watèe kukalon ayat Al-Quran keriting meunan. Han jeuet teungku. Han jeuet ngon Al-Quran, teubangai-bangai geutanyoe ureueng chik, Al-Fatihah han jeuet tapeurunoe keu aneuk teuh. Al-Fatihah nyang tanyoe peurunoe keu aneuk teuh, watèe ka balek, seumbahyang, siuroe simalam limong boh watèe, lam siuroe simalam nyan 17 rakaat, 17 goe jikheun Al-Fatihah, dubna pahala ka meungalir keu tanyoe di alam barzakh. Nyoe keuh nyang jeuet cit peugöt-peugöt saja, peurunoe han teuh. Pat si aset. Nyang teurakhir, nyoe harapan geutanyoe mandum ureueng chik. Aneuk nyang soleh-solehah. Sebagai zamratul qulub, si buah hati, belahan jiwa. Awai abu, watèe lahé aneuk, tacok aneuk, tabisikkan kalimat tauhid bak punyueng. La ilaha illallah. Abéh ta-azan. Soe nyang phôn kheun kalimat tauhid bak punyueng aneuk? Ureueng chik. Harapan ayah, harapan mak, watèe gobnyan teungoh na doa, geuneuk woe bak Allah, nyang membisikkan kalimat tauhid tersebut, bèk ureueng laén, bèk bak teungku imum, tapi beu aneuk droe. Ci mi, abu, tabayangkan, geutanyoe teungoh teubujur kaku di atas tikar. Inan kheueh harapan geutanyoe beuna aneuk teuh nyang soleh-solehah, nyang ka takeubah bak dayah, beujiwoe seumbari jibuka Al-Qur'an, jibaca Yasin. Nyan nyang taharapkan. Doa dari aneuk nyang beutôi-beutôi geutanyoe harapkan. Karena doa dari aneuk nyang ikhlas deungon deraian air mata, hana hijab neupeugah lé Allah, langsung geuteurimong troh bak ureuëng chik. Hai Teungku, ilôn walaupun hana aneuk nyang soleh-solehah, hana aneuk nyang bak dayah, meuseu maté ilôn lakoe, na peurumoh nyang meudoa, "Abu, beuneuyakin, maté geutanyoe lakoe, sibuleuen han geujeuet woe rumoh geupeugah yo keu hantu." Nyan beuneuyakin. Oh, meuninggai geutanyoe ureuëng inong. Taharap pak, takheun meudoa bak lakoe, lagée haba lôn peugah meunoe. Gohlom geuh timoh naleueng bak kubu ka geumita laén. Kon han jeuet, bak huköm jeuet. Uroe nyoe meuninggai, teumalam geuangkat, geumeukawen laén, jeuet. Ureuëng agam. Bék neuk atra lé ureuëng inong, dosa. Oh, hana geudoa lé lakoe. Na ayah teuh. Na mak teuh. Kadang-kadang ayah ngon mak teuh ka awai jiwoe bak Allah. Thom doa. Na ayah tuan teuh. Ayah tuan bèk an teuh geutanyoe meulintèe, kadang ka aneuk droe ka doa. Bak ayah tuan lagèe nyan deungon harap doa. Hai Teungku, meuseu hana aneuk ubak dayah, tapi na aneuk ubak ibunda. Bak aneuk nyan mantong geuyue meudoa. Bèk lé aneuk nyoe dadahkan keudua tangan lakèe amphon keupada geutanyoe, mi, meukeudoi tan. Meuseumbahyang kadang-kadang na-na tan, kadang simeuna tan. Tanyoe harap doa keu geutanyoe. Hai Teungku, meuseu teukeudi ayah mertua, ayah tuan, mak tuan ka na meuninggai, geuharap doa bak meulintèe, harapan meudoa bak meulintèe, kadang meulintèe ka nyang pancuri sawét. Bak meulintèe lagèe nyan harap doa. Piôh-piôh. Teutap nyang taharap doa mi, abu nyang tuha, bak aneuk da teuh nyang teucinta, aneuk nyang soleh-solehah, nyang tajak ubah bak dayah, deungon harapan nyoe meunoe watèe geutanyoe teubujur kaku di atas tikar nyoe. Inan beuibukalah Al-Quran dibaca Yasin. Karena nyang tateupeue lé geutanyoe ureuëng teungoh na doa, tabaca Yasin, bagah geutarek nyoe, bagah teusuet nyoe, inan harapan. Iwoe aneuk dari dayah ibuka Al-Quran dibaca, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Deungon meubrok-brok air mata, bèk an ureuëng chik nyang watèe nyan teutangga nyang kalon seunang até. Geugeusuak dada. Ya Allah, adak meunan aneuk lôn lagèe nyan, ya Allah. Sungguh sangat seunang lôn, ya Allah. Haleuh ibaca Al-Quran. Watèe ka ikalon cong raut wajah ureuëng chik, memang hana harapan lé untuk udép di donya. Jiputoe abah bak punyueng ureuëng chik teucinta, seumbari jikheun, "Mak, ayah, neudeungoe lôn, Mak, neuikot lôn, Mak. La ilaha illallah." Bak punyueng uneuen jisam. Itanyoe teungoh na doa, roh bah han roh takheun kalimat tauhid. Iputa jijak bak punyueng wie lé aneuk teuh jikheun, "Ayah, neuikot lôn, Ayah. La ilaha illallah." Han roh cit lom tawoe bak kalimah tauhid, han roh takheun kalimat tauhid, imubit teungku meutuah, aneuk teuh nyang teucinta, iputa-puta bak punyueng geutanyoe supaya geutanyoe beuroh tawoe bak kalimah tauhid. Nyan meunyoe aneuk tawoe geutanyoe bak Allah, inan juga wujud lom aneuk nyang soleh-solehah. Nyang seumanoe geutanyoe aneuk, meunyoe aneuk teuh nyang seumanoe tinggai, ya Allah, watée ubeuet lôn, ya Allah, mak lôn nyang seumanoe lôn, ya Allah. Watée geuseumanoe lôn deungon leumbut geugusok, ya Allah. Inoe, ya Allah, mak lôn ka neucok pulang, ya Allah. Juga deungon leumbut igusok ureuëng syik, kareuna ureuëng nyang barô neuwoe bak Allah, barô geutarek nyawa, adak bék ôk tateugon teungku mantong meurasa meunan sakét sakaratul maut. Aneuk nyang na iéleumé ijeuet igusok bacut-bacut ureuëng syik. Ikalon cong wajah ureuëng syik, ya Allah. Wajah nyoe nyang seumasa udeb di donya, ya Allah. Apoh-apah gobnyan geumita beulanja, ya Allah. Geu-useuha rata glé geujak, ya Allah. Rata blang, ya Allah, geujak tumpah. Geumita raseuki, ya Allah, geukirém beulanja keu lôn keudeh u dayah, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik lôn, ya Allah. Aneuk nyang soleh-solehah nyang meudoa dari lubuk hati nyang paleng dalam, Abu. Deungon peunoh keuikhlasan, Umi. Han mungken Allah neusia-siakan doa aneuk. Teutap Allah neuteurimong doa aneuk. Lheueh iseumanoe, keumudian ipeukafan, inan iseumbahyang aneuk nyang dong geuimum lom. Peuleupasan jeunazah aneuk geuh pun nyang dong. Seuraya ikheun bila ureuëng syik lôn dalam beurgaul, dalam udeb beumasyarakat peureunah kadang-kadang tutur kata beuliau jeuet keu teupeh até teungku-teungku umi seukalian. Nyoe lôn seulaku aneuk daripada jeunazah nyoe, lôn tadahkan keudua tangan, lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk meuáh, ka neupeumeuáh, ka geuseuôt lé ureuëng lingka, ka geuseuôt lé jamaah, meugok-gok aras watée nyan. Bila na utang piutang nyang meunyangkot deungon ureuëng syik lôn, bék lé neusangkot pawot deungon ureuëng syik lôn nyang ka hana lé. Lôn seulaku tameng, aneuk geuh nyang mantong na, neumeurumpok ngon lôn meunyoe nyan memang hana jeuet neupeumeuáh le kadang utang ureuëng syik lôn, neuba bukti nyang jeulaih tapeuseuleusoe. Meunyoe memang ka neuikhlaskan, ucapan beuribu-ribu terima kasih dari anakanda tercinta. Bahagia até siapa? Leupie até Umi. Lheueh nyan igotong ureuëng syik jiba keudeh bak kubu, bak teumpat peristirahatan terakhir. Inan pih ipeutalkén lom lé aneuk. Mak, ayah, bila dua droe troh, dua droe malaikat bak droeneuh, nyan droeneuh bék reusah dan gundah, nyan adalah waki daripada Allah. Bila manang geutanyong bak droeneuh, hai mak, ayah, man rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, dan sebagainya. Neujaweueb lé droeneuh, hai mak, ayah, deungon lidah nyang faseh, iktikeuet nyang sahih, Allahu Rabbi. Leupie tanyoe teungku di alam barzakh. Lheueh peumakaman aneuk teucinta, aneuk nyang soleh-solehah, hana laju ibeurangkat jiwoe. Teutap ibuka Al-Qur'an, jibaca Al-Qur'an. Lheueh ibaca Al-Qur'an, jiniet keupada ureuëng syik. Jiwoe u rumoh iseumbahyang sunnah. Jiniet pahala juga keupada ureuëng syik, jilakée mohon amphon bak Allah. Lheueh ibaca Al-Qur'an, geubaca Yasin, teungku geutadahkan lom keudua tangan aneuëkda teucinta. Jimeudoa, Lakée amphon bak Allah. Mi dan Abu sekalian, mungkin 'et noe keuh nyang dapat lôn tuan utarakan. Nyoe lôn lakée meu'ah beulée-lée that meu'ah, kheun han lôn peuhabéh sampoe ujong. Tapi memang kondisi lôn dalam sangat that-that brat leulah. Nyoe pih watée lôn kalon ureuëng bangon-bangon luwa sang hi. Watée lôn kalon lampu, watée lôn kalon ureuëng laén lam teupeu seakan-akan lagée-lagée hana deuh lé ureuëng. Maka nyoe gurée, abu, umi nyang meutuwah, siplôh jaroe di ateueh ulée lôn lakée meu'ah, beulée-lée that meu'ah. Mungkin na keuseumpatan di laén waktu, lagée ureuëng nyoe kheun pusaka terbit bulan purnama, ternyata bintang tak muncul jua. Di lain waktu kita bersua. Semoga Allah meridai kita. Amin ya rabbal alamin. Kesimpulan yang dapat kita ambil, maka dengan momentum tapeugét maulid nyoe, maka tacoklah contoh-contoh tauladan bak Rasulullah dalam segala aspek kehidupan, dalam rumah tangga, tacok ciri-ciri tauladan bak Rasulullah juga dalam bermasyarakat, dalam até geutanyoe beuna sifat tawadhu, kemudian beuna sifat sabar dan sifat jujur. Nyoe lhée boh nyoe beumeusti na dalam keuhidupan geutanyoe. Meunyoe hana lhée boh nyoe, sunggoh pat nyang taduek geutanyoe hanjeuet peubuet teungku. Nyang na tapeusalah-salah ureuëng laén nyang deuh beutôi droe teuh, padahai droe teuh nyang beutôi-beutôi salah, tapi nyang leumah gob salah. Dan tajok aneuëk nibak pendidikan agama. Memang kadang-kadang ka han mampu lé inoe abi geutanyoe, kadang-kadang ka abéh iéleumé geuh jih, tahantarkanlah bak dayah-dayah rayeuk nyang deungon harapan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe beujeuetlah keupada pemuda-pemuda nyang meulanjutkan estafet agama di masa nyang akan datang, beujeuet keu ulama-ulama nyang akan memperjuangkan agama di masa nyang akan teuka. Amin ya rabbal alamin. Maka 'et noe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan, sigoe teuk leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Meunyoe memang rindu kadang-kadang keu teungku nyang peugah haba malam nyoe, maka watée nyan keuh peujamkan mata dan sebut nama teungku tiga kali. Insya Allah kerinduan itu akan menghilang. Mudah-mudahan. Hasbunallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.